أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Mu ye Kupaalanku jamaa ti. N je be Jooka Sankeŋ Jaata. 2 October, 2025. Jaa talaataay. N je Baytulaay fukeŋ yeti Sankeŋ emitey. Di mañ me fo jamaa. Parce que ni Sankeŋ Sankeŋ ku jamaata ki Banjaŋ ni Sankeŋ kumani. Sooji jamuta n jaa rek di mañ me mu kana mu kela mu Mustafa. Fukeŋ ani pane be ke Sankeŋ na, mela mu jawla. Sola ti ŋone deru se du pajaw. Aduŋ téléphone sumbo sane kam is an electronic telephone. Parce que i ya ka paja ko yaho jam ŋone bay problème ko kumbo ka ni kat. Wono sadu softo. Ya ko mi jo, mi ke saŋana ka saŋana ke Ciduŋ. Ula ɲaja. Ciduŋ jeejo ma saŋana ko. Gambia. Ni janjam UDP mankuna suɲa de rajay. Kono haa ko kuje ke foɲi baadi batu ka sano. Mi rego manji jam folo. Banku rege ɲa foɲi tu ka sano. Aduŋ ano san ambondi falamata ke di boku ke ba gandinam. Pure do kajom. Ya panji jam. Lolo. Boku ba jole no di bulangana babu landi Ɲaasi. O cebo laŋ. Ma ye a loŋ baala wula tunu manja maŋ ka puka ke kuje kele di wano meŋ bebe na be kuje kele. Pumba buje fini na fe kuje kele beku. Bebe na kila ni ya buju bo ɲoŋ kono beku. O Baba Jara bola na Musa Sankeŋ koji be ba an fano na jama bulandi Jalay. Ku lebom. Ma tu. Ala ko do ma wosi. Bari no furede. Bari buruŋo be. Tempu kaŋ curum. Ya je me pato ko de di sele. Aw landi Ɲaasi. Aw faw jikero tu. Muy opposition ya wati utu. Ɲaasi Kunda. A commencé Ɲaasi Kunda lu opposition bona cete. Leko ko urane non postine man ko bujo. Yo kan kawandi aw aɲile wanu wone, wane mesaya aɲile kum prot. Wa jawlo ma wonku, ma mi regu kana wonkum. Ba jole manku jaw ke UDP de, ka jawlo mbo. Manku jaw be de, bos, bos be talandi Ɲaasi. Ay ma jawlo tom Ibrahima Jawla. Ambo boba mala ke sangay. A jawlo ko sonta na kete Bogore. Ibrahima Jawla. Saru jana kine. O kangani fuje kelef. Fanku ciya kun kuban. Di ayma kadi suwa. Aya bom kono pa fili Bangura. Bangura yi fayo Sierra Leone e baje. Bangura waja may subon fanka ba sekala o fanga tica. Koku jawum. Manku lako. Manku Sankeŋ. Koto de landinde, manku rege ɲa news tu. Mo jima man buke UDP kuma ni. Ka sanoro kre kone hajali. So kono mon de refu sale kan jirbo de fo bar ane foɲi a jobe. Parce que a regam o ni manjo man set. E sangajo, wala sa sano. Mana rego ɲa. Wala ko men heno mbamo ma won kam. Bari wi ŋola mi gamen. Alkala sangajo. Aw antu ɲa ɲe, aw ku kantom alkala. Ya je men bo burung de. So landi Ɲaasi e new yu yikun ga proche ye wolin fuken. Wona jow a tebu kuma nga bede sukelo manyira ko manyira yo muy fon sume muy su fon ninke se sangajo. Wona kala ka lebi lebi. Ya muy di ke sanga kanila. Kula woru. Ko ɲa kere kanila, kayra yolu. Mu kuɲil kolu kono butumbu kaya bon kanila. Ke kanila kono butumbu kanko bari kam sangajo. Otom ji wono. Emite kondi bore ano de ka saliya kede. De Allah kori iya. So boku wa wujola ji juji ko. Tanji man ba gandina bu singul, Momod Singul ɲa sa tek na mo mana kam no. Bara hanyiri ta mekla. Parce que na mo me kam na ke sangajo ajo ya fanko teko. E jama kan daga dulala Afrika ma. So aɲilam poroso mo kamana kanjo leji nagola san. UDP ku bajo sembe. Because ana umang ana kurin. A bajo respect u senere e kolonga anu rane. Amandi lete gagulo. Oni ku jome si drapeau soli si UDP fo ni mo ku jo. Immende si sobranga soli tuya ku kunenso Put. O Manjame aw anni fan UDP amandi anni fan o buñoro buñoro. Woto bu tomoso. Bare ndi londi nu yeke wala a mori. Tera mo u joyen mo none ka yiti malbali ya fuñi fujutu mori ya. Ɗum wala mbere ko. Ñanja. So waw u cewo wan sankene ñang. Ti kanu aw alikala. Ira gude. Ñanja. Ñanja. So mam ji kanu. Fam fam. Buka sanoro kole kuje bukan ka mokene. Wangu ñu hangu kangulan cibarale ko mi jabe di kangali. Fanku jam. Pane ma mu jugu ya mu ko jikatu e sanedi skolonga sanjirane. Banja jira wata olu kotke. Kantu ka puñ. Di ba bajara because anaw aseka yaw de rongai. Janda puru nunga mira meta jamino rane no, o ko rane no. O kam buku kubaju hakile, kubaju ka puñ. Ko sa baju ka puñ la tuma ñam. Woni yo Abdou Jita kawande manane maye. Jikata kangare be yange mila mo de jira fe. O barage indirect. Barul ka manjum buku numa woku kan. So buku ñanen ku jal an. Aw kanja ku baka puña. Be mi tere kunda lawori. Ana telo mu telo mu jow ti un teyu u jowlo di mel. U sani ja fu ngar mela mole mu pos erum puneya. Ku preni de ka tilo ke ku golo mu ngar mela mu pos erum puneya ko pangulan ku joma ku jel aw. Aw fan koro soro ba, aw fan ku kankan ana sete ba. Aw fan koro soro fanga fiya ba. Nu kankan ana sete ba. Ana fonkonto mi naya di bay a fondon siyeya. Njeti kili siye ken, because siye ken e jelu ko jamata, ko jelu ko jamata. Woni ragem si jike sole, nge jele risi. Bara songale ni rage, yo no kala mbe surum pone sole, adu yo kulu. Tos, kwetu dinde fokol. Panku liso manuma panku jogo, ku jogo mi no ken no Gambia di karenken. So, ano sana mang be fo ni be ja, ka gaso de ko mbu jambu jak. Mbi kembo de bay. Yala da ana kila juma la ce kula cak milani mer. So ni janja. Janja. Ande po mini sanke mola me Ansumana Kujabi di Abulai. Bare Ansumana Kujabi. A broda mo na rekare ko sete wich. Janja. Mais Ansumana ku sanke sanke. Malegen. Ansumana han political impasse ne passe. Korosi korosi wa wala inje Gambia. I musarijo. Ina ni korosi korosi wa wala. Nyanja. Ni korosi korosi wa wala i jukut. Nyanja. O a broda mo na regare wa sete. Mais Ansumana ku sanken sanken ka bato. Malegen respect la ke torele. Ñanjaŋ. I musari jamoo naane maa bare maŋ ko maŋ kure gameno ana le ba riŋe. So ŋa Sumana di moo la moo ana mana re gameno na mistake mistake. Wa kana mi sanke. Ŋa Sumana na sanke buroda mbu. A sanke no sanke wa sete. Wana batom uba ta ñiye. To ila o ma yam. Abulai de. Abulai o ni manjo man. Kos o ku juko juko di baro yo ni manjo. Ana jega ko ba Seex Tijaan Haydara. So di ŋa Sumana sa de ŋa Sumana. Kiregi me, I believe me de ta kam. Kos na junjum. Mare ko tiñe. So ana waw kewo arek jawo ana rek. Ma baat. Kañan bo bakka yine na. Bo bakka yine me malege. So ŋa Sumana. Mola mani sanke no. Do akila bokut. Abro la. Abulai. So ŋa Sumana. O fani lawo apology because to o la mo kan nga mistake because brother scholar ana wala fang an ma me aken wala fang umbo an ma nusunsu are gare a lot about Ansumana. So o kate sanke audio men kana ku jam. Mais ŋa Sumana a bokut. Demu kana mo kila. Bari ye a loŋ komen anaw ko fandi uli nje faŋ antu ke ñanu goro goro parce que pa moni ñayo de uli. So fani lawo ka yaw fo. Ñeñe. Bari juja be jo be regu ula muy ku jamaa tak. Wani regu fuken jaw jaw la, ɲiŋ fuken be ka sanke naŋ, bari Mohamed Maro na sanken. Ano san buku ku buntum pour redo. Billahi, wallahi, tallahi, tallahi. Oje Jallo. Jana Manjum. Mais ko Sankende Baro, Manku Jaw, Manku Law, après ça ŋa Turki, Erdogan, di Vladimir Putin, Manku Law Anifan, Manku compromise. Manku Law ka bonkit. Akila Oje Jallo, piri mano, Imam Fati, namu Musa Sanken, dimu ko yine met a fulmu. Bari bajut u jel wanku Sanken, manku jelo. Oje Jallo, pankana ku manjo ɲe fo ni manjo man set. Leta Musara jaabi nje Baytulay. Alifa Sala leta Musara jaabi nje. Njanjam. Ali Momar Njai the same thing. Usain Dabo the same thing. Timini to tito. Ja Oje Jallo a manjum. Oje Jallo jaat ka posum erom punela yoka kan kan. Leku fulo ku jamaata. New yantu kare. So umleta foro. Tati jululum uyena wole jululum. Ma jawlo mbe Gambia o ma ba yesimi tok diwa. Nin kuri bo di Antuman Saw, a bo somo Major Antuman Saw. Ala ko no commandant Navy. Lulu. So duniya manu so mu jawro lo mena baba amate. So cibiri ja waye mo fo momo cibiri. Rewo, ta mo le be ka tiken, ka ci mo fo, ka ci kamma me ko kono fangete suke. Ano sanano be ka tiken ke ku jamaata, aw bajata bi yattenta, o yerum pune yattenta, men da se. Oje Jallo ma kan an ku jamaata. Baju siye guto. No Serekunda West, Serekunda East. Serekunda West, AA Njai. O di Jibi Jagne ku jume. Jibi Jagne e jum NCP, AA Njai e jum PPP. Bari ko to ku jamaata. No ku mene nga bobe. Di cenyi. AA Njai. Be kono AA Njai pacca. Di cenyi. No ku mene nga ko bobe. Ko cibire ɲa ɲe. Ku na ku sisoli Serekunda. Bobe. Ne ku jawlo be bo. Di cenyi. Han Oje Jallo, di cengo, ke ku poste erom punela ma jum, ja ma kan an, ku jola, na jona nende noro ku jola. Wakade, leta a falle nja, leta la ko de ka puño. Ku jola ku guteo, Serekunda East, Serekunda Bamburame. A campaign manager ola ayma, onen Pa Dembo Kujabi. Talindi. No wakara ɲesut bali poni, ko bobe. Ɲa jaati. O aɲil a jamaat ala ko ja. O nana ku jamaata. Tana ala ka posum erom puneya. Nanu jawlom be babe. Gambi. U tebulo tumel, baya tebulo tumel, mela me ku jamaata man ku wokum. Monu ŋare mu pos erom puneya. Ina ya fam mona pos erom puneya, baya pona pos. Anku ya bore ku pos so bore ku set. So ja o Pamba Jum ma jel kuya. Jana Manjum ha ɲane o polo ja se ya jam. Akira mano ha njeno ni ya fuya. Ya jema wana kare, ya jema kanto fokot. Oje Jallo na winde wana teben. Muti sada na ŋara masena kana man ko jali ba ko yati. Youssou Ndour kare, bamban. Wana roke, KMC. Ko ɲela fang simo ta jawja lup, lup de ito. Ora kanya na bobal ka puñ, na legono legono, kanka ana a sete. Wana wole, mala ko ma san kur mo ka puta. Ɲa Jana Manjum ko ja ku bolo se ya jeme. Pour man ko kulo ya jeme, mon kantu kon. Parce que na ma me ɲa kare. Ka ci ka kurindi di jiroke. Mu kana mu bamba. Wa sana boli burindi. Wari non di la feli dunia baluwele wari non rek. Fo halaka e kurindi fuya. To ko ko Manjum. Ko nani fana ni no jugu ya fuke fiye fu tembe, samayanu sanen tu, e tiem put, maɲa. Yeken daji ka, because o bajatu ngonu la ɲaɲil. Rock pour la créer, ba tambu rock pour dunia. O ba rock pour dunia, bo kare ja Pa Manjum. Janu Manjum, manja jimik di Baro. Ha Baro ɲane o lange nane ya jeme. O ja, o juka boku, manko kulawo, ko ku sunsun da kila. Manko lawo, mango na yamfo. Wala ɲime ka yamfo, élection na jila ko to malaja. Waka le ya juguto France. Wala juguto Macky Sall. Sénégal kay dun ko posoro fo sirum buna sole man ko sen. Ko to ko bajoro total independence. Kana ka bay tun ba kampa. Ko ba ngolan ko fa samu. Bari ɲaju, an fana wana regu no mo de. Nane alle ɲelu jale jak. Bari na mama man kana ku mañ. Buku opposition ke Gambia kone bukay man kana ku mañ si jike soli. Ku mañ Sénégal kone bukay. Bari ja Sénégal kana tu kuma mañ, mais Sénégal gouvernement le e yen. CNSA ka sanoo le ko, jaa fiiti fiiti. Ɲaa Jaakoo bee be. A gala naa ka naa riyo riyo. Ɲaa Jaaji Manju be jaa be la ye Alifaa na Mambale. Hani Yaya Jammeh faŋ na maŋ wuli APRC le to maŋ. Parce que Juku Jadi kono Yaya Jammeh wuli APRC ka maŋo ka cuumo wuli le to maŋ wata wo ke la. Wo bamban. Aw kayaŋ fu, bari ene wo yeŋ fuyiri, ene hani fu bala dio. Mu nene luwe no ka jakalu sa bala to ko pete me ŋare. So be ka boŋ kati yo wa? Eyen, eyen rek. Buku siyen. Maslaha kule ko ku bamban. Ana kone ande. E gote kalila de fuya ka. Ne kone ko ku cesoro Yaya Jammeh ba. Bannan kula ko ba, Yaya Jammeh la ko ba. Bay a sebule erum punela ma sanken. Niŋ kono ko élection ba gaɲe, weta wo to. Fankola ko. N ko kono Janneh Commission TRRC. Ya, ɲaamu i ka ɲe be TRRC, ku jamaata ka ɲe be TRRC. Ɲaaji wono me ba sana bolu burindi. Isfa Sane o me, hani wa parima budget, o mbona laye bu kana te. Aje be wone aw, Isfa Sane. Aw Yaya Jammeh wana kam aw jupo jupo. Yaya Lamin Baja police. Aja na testify. Malik Jatay. Hoja. Banji rek set. Banji lasumba manja. Annabi Jammeh. President. Ɲaaji pare de. Wani na go jalo jalo. Ndere go rek Suratu Rahman. Eni ji man yaaji sen. Funaka fu josi, funaka le bayin. Rindim ban. Billahi fu gajoro fu le yutu. Boko hanu woja 6 months le ŋo ku cam salaries. Mi rego. Billahi le ko wala ku cam salaries. Ɲaaja wa ɲiɲese wa. Ɲaaja mu ko be ɲiɲese di Yaya Jammeh pour manji kan doko. No tarde tarde ko eɲa. Pour muy di Yaya Jammeh manji kan doko. No tarde. Jujo di contact Baytulay folo manji la ko muy di Baytulay manji ne no tebule. Mani man. Yani ji hawlo. Yaya Jammeh unu kona kunyela hola. Ya cukor ya. Ji rugul be baba kanja e kolonge ya nji rane nji sanja do. Tene nji sane do de kolonge dan. Ji sow ti baga se APRC. Ji konye. Ji so ku jamaata ni nji bam. Ji cesore mbrofo. Te ji rokere ko jak me funaka be ja fam fu bajo. Jajar manji je be baba Turkey. Jajar manji je be baba Russia. Uli damma dammal fu ngonu negotiate. Ano sandi anaya. Bare kola ŋa nji rane joji sanum. Ba sana banji sando mu UDP ji manji tuwafu. Manji jawlom ba manji tilo. Mu kolom o ŋaye mi ji post surumpune solo. Ja uju ja manji ŋar mela manji post surumpune solo. Ji pour area ba maya. Ku jamaata. Wona ku jamaata le wa fu yisinu duniye. Manji man. Mais uli kan ku fulawu. Eyen, eyen. I jabe ka puɲo an. A batu, u deserve la respect, le ti respect. Muk. Ele ti respect buku be duniya kidi. Adda te musari fimi ku duniya kidi. Parce que eyen, eyen rek. Wa ku sanum pan ku kuriyo ka jumala. Os maɲali e jakut e jay jumme jelbu kanan. E jumme jun kula oro. Bari wani regi wo e jaw jawlo. Kono ku moro ku baje. Moro kela buko ke. Ɲaaja wani ɲese wa. Manji kandi Yaya Jammeh do kon. Pour waaw. Muy kuni ne. Jajar. Jar yo. Jajar yo ba. Titi karoro. Ko jiteeji few jala to manjala ɲa balenke. O jara ko manjora ɲe. Bare frontière babe bo pepa ji nokenu. Billahi wala fi lop ano ne jame ni si sala njere gena. Mo ji manju njefanga kafiri amu. Ko jona muy ko kafira. Fay tokul. Yanu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sane. Sane Balama. Joma na safe nje Ousmane Diédhiou. Ousmane Diédhiou Kuloro. Joma na safe. Safe manje. Kuloro sijire. Sane joma na safe faŋ faŋ. Sorry. Joma na safe faŋ faŋ di ka duwai. Ante kane ente e mo sima de juwe. Ete de jume. De burako ka nombonya. Sane jom na duwai. Ka duwa kan manje ka duwa ne sijire ko. Fu juma fanu jummi di karada ke mo fam. Di ka prendu ku jona di jutune ya. Sane jom na safe. Doni doko. Duniya. kucee. Hani bulu wolu le ke beeri kayira. Ko were kandi. A wanu le ke ɲaa. Be jo dundi ni wa wan man katu kayira. Aniŋ ko faŋi kuma maŋ teni tiye mede a wanu gawe ɲaa puru man kuno kende kayira ti. Bari bee lat di waaw kumaŋo ti. Dookuwo to bee lat. Hani puru i si kayira kujeeri bee ma. Bee lat far. Koto awo kay kujoola le kuŋo le kuduwa aw sane. Kujoola le kuŋo le kuduwa aw. Aniŋ po a joola a nana a maŋ be ka jamfaa je. Ne munu rek meno rek. Mam korose a maari. Maybe jakasa yoro. Sima fola. Mixo yoro. Bari a joola pir, pir, pir. An manjum fesima fita joola kew fondi e ni lela. Sane a jamja si ko diya siya. A maari warene Ala ko mana wonorde. A maari warene Ala ko jak ha wono. Inje audio ye ji i bajuto jaata. Purendu ja audio. E kan ne wax mum mom faŋo jibe. 17 elit faŋo. 17 inje elit. Because ñeni mama ñu wa wani karaŋ di si audio si kabiri nana folom. Ka puri na ke si audio si. Wala kabiri nana folom ka sangena. Be ka sofum bala be jaata. Sane nje wax waju ko ni karaŋ di si audio si ate. Andu wax waju po e pop ni manji di si audio si asano pure. Koto amte kane emte caami. Emte de wuli sima de juɗi. Emte de kat fude ko fiya. Mole sanken. Ka sanken kan manje bukana paw mole dawli. Emte de fasa de futti fano fani fano mo de kane. Wan ka jundi man. Safe. Mo rek. Ano mi de kane. Sane kan. Aw kane rek de be kane. Ana lebo, anu manje tana wole na caami. Ante katu ya. Jaata. Ay biya aduwayi, amari atunte bari tabi arek furi fan mandi. Obe kari. Amara atunte. Adu jaata dole mankan. Kuri maku kay kure gola. Mankanu ola be la ñu duma. Ku fe sora de ko. E ka jalo la. Mankan ku ola be la ku samba. Ante kane emte jumi. Amin. Ante kane emte jumi. Amin. Family ya, ante kane emte poyi. Amin. Emte ka poyi kan manje. Tam ko kate Islam. Amin. Koko di kan, ni kan manje. Emte pene wuli. Si sijil san manje. Ijata inya sibude siya sanje yara do. Te fay man to contact so because ipidari so. Sibude siya sone konta. Wari ŋe ceme do wafu de. Sone ko. Nje sibude siya ceme la ko ya ceme cire ya sone pire yente do. Sone wa mi ko. Bare mo rek. Amte kane emite e wuno la. Mankan an fa na lalo la ber mo fa na la an ngar furunga. Mala na je mo fa ka Jeetu Kan Manje, ka a ye beteyaa baake. Ka Jeetu Kan Manje, Seytaane Jandeeroo. Saafi, saafi, saafi. Ok, abaraka. Abaraka Jeeju Bure, mbiri kaŋ duwee Caaboree ti Coorola. Mbiri kaŋ duwee Riŋe wula tuu ku misilimaa ti ku jamaa ta tuu. Ti baraka be Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoo, Ujooja Taate, n jombo niŋ Lawe, a noo saŋ a maŋ APRC susunjaŋ. Kooba Jumene political bureau yooli. Ɲaa ute jiŋ Mamma Manji Rambe niŋ Maabuku kaŋ Manku kaŋ Rufin yooli. Rufin di korijete yoye yokeni. Ɲaa a ŋolem a Rambe niŋ APRC bureau susunjaŋ. I seni nomba Lamin Kamara. Wa mara dom. Lamin Kamara 00220 382 1116. 00220 382 1116. Lamin Kamara. 00220 382 1116. Lamin Kamara, yone WhatsApp hela e pop. Je contact ko ya pango na regu. Manji Ramben, APRC political bureau, yanya sursunjang. Wobo ko layek furambe naf. Agon furambe ne man kuru fuyo. Rufin yol yerne di koryete. Ano san kanyana kiya ku toku mu onu Rambe no Gambia no tengene no mo Europe no mo je Rambe no. Man wona ko ban bureau yelli. Abaraka. Ujoja ja, ande APRC candidate. O ma jume, Cher Jarika. A kela North Bank Division of NRR. Bonahi, mofo me Cherewar. Cher Jarika. A kamana o ma junya, kono Wiye Jara. Nana kabira kela school na mamang ani fano. Yo ka join army waw ka poya kat ani fano. Nana ni fana jawm political impasse a kela popo nona yolom army. Nane be jum. So nye wana jugum pa jum as an APRC candidate for Ker Garga. So ni mama ula tu munu wunalo duwe. Angolen po Rambe no nana akla wana jukum. Junalo duwe. Mete kamba a winen e jugunte oyu. Kono Wiye Jara. Ker Garga. Boku jumbe ja by elections. APRC. So ula tu juma nana ya jame mola mu jaro jar kuye tu. Way ya jame jaro jar kuye tu. So ni mamang manjunalo duwe. Mete ka mu ŋarane e juŋ kewi. Ano sawan ŋolem, usal ya cebiyo, o lako ya cebiyo no, no duwe. Manjunalo, man humara ko lako ŋolem ku bak. Parce que jar ka jube ko ku jukew. Mais an fana on de balengana. Woto woni ŋolem regu. Ji finde nu yek tewlu. Wallahi sunjade mi de mo fo me be lañ be dula. Buku panku karaŋ, kulanku karaŋ, kulanku karaŋ, Senegal, panku kulanku karaŋ, kulanku karaŋ. Panku nimisa the rest of their life. Di Ibrahima Mane Kora FM. Ma Jine Bisawo na kene na Musa no mem e mana ani fano. Bare nane akila jeleri fiya ceme. Bare ka jupe. Kone are ya mo le maleke. Bare ngebe ka sanken. Mola. Fi sankeno de ko man nga ma jam. Wanju mere gole. Kone na pawolo lon tendame pa cem. Bare fuke bo won kerom. Ma lolo ko nena aw no men e mana Yaya Jammeh bang nana hakay. Nana ngene hani rek Yaya Jammeh. Wan ma kuine kanyo sor ko kode. Bare pi sanken. Ni ton kumane ya ma cam. Na pi pare orom kodi yembo. Ye bali pon. To mo mana regunde banyo sore yem. A togo mburita a ban. So o kare ni regu. Ok. Ani mama mbere o taye bam ji sofora ji bene na duwe, ji bene na duwe, ji bene na duwe. Sawala junjum. Di barka be Muhammad sallam. Malaganam ana wano san fasa malaganam. Tambo fasa fu gajoro. Ano bu koli balu sop. Balu sop jakut. Mu koli balu sop. Mu koli balu sop, balu sop, balu sop a jakut. Wallahi ɲa ajam falil ya jam masala, do horma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Woto jillo mora. Kana kurago ya jillo mora, jillo mora. Wa wujum ula tunu juka juko. Ula tunu juka juko. Wa wujum. Nu manjaman Gambia, nu karanga kara wa jufe. Woto hani ana rakti, aw fanyana no manje mo kana miya. Especially mo ke Fooɲi. Njerege, sujare de Kanilai pe yap e faŋ fuken. Ko kade kone dane foren e lole karamba foren fo e bu foren fo fe karamba foren e lole sinde. Ndi kanu. Bo ɲaɲe panji kara waju fe. A jaburongo na fo jon kit. Na gogo yo be kono tale jikat no ma usuruk. Han be da, da spinde da seke ana wuj. Bari ja ano sanno mama me kawandi. Kawandi yemo. So ano sambu konu. Pour kajo. Ano uyu kanu kan kalile ko legi jinde. Wa wuju 2016. So kono be ɲa ani fanam na lilon la sunken bateke. So Njerege o ɲa manji kanu. Malegen jikato, jikato, jikato. Kanja jikato, jikato, e bajo, bajo. Ha, e mi tele te fen jahannama. Fe bonka de la sume dunde la arjana. Bari jugu ya de te jahannama. Ko Kanja falamata de tebi be. Woto nje be rewtade je Baytullah Al Mahrus. Be bana bi rewtade be saf. Bukana buka ke kungu jance taya. Kono mbarimbon Fay Baji, Aba Baji, Sidi Saɲaŋ, Ansumana Jeju, di gurfeli Baytullah fan so. Njomani safe o Fanfaŋ, di Janjaŋ mukana molo kore garre. Fanfaŋ mukana molo, mirka MT, MT e unu juwe, uju kora ka sume, i benen duway, i sofora, manji jum, politique le sembe, le fuñ, ka buntor. Ɲanjam. Kono bangare di vitesse di sembay. Forcé ano sama ko jidi mo be UDP. Ko ngole ngole bang. Ero ay fu forcé be di fala bala dongono forcé me min. Meran. Kant. Bari ulu ko ge unu jumu mu teki, ungat pimbeni, ungat wano san. Ungat eliban, un nagi yoko kutolo, un nisi sobara sole kutanko mej. To mame barkale di ko, woto ɲama rege UDP ano son ko bunto. Masa ko na e bamban. E bamban. Woto nje be rewtade nje Baytullah Al Mahrus a jamaat Babil Masakadi ko. Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. M baadiŋolu, m baadiŋ Gambiyanolu, m baadiŋ Kasamasinkolu, m baadiŋ Musilimolu, m baadiŋ Kiristiyanolu, m baadiŋ lamoyirilaa kendolu. M be a fo la i ye ne, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M baadiŋolu, ntelu naata murundaŋ ne koteke. Ali baadiŋo le mu, ali kanunte, one man soldier. Ntelu naata murundaŋ, n niŋ ali ye kacaa, bari janniŋ m be kacaa tenteŋ na, m be n na wululaalu fuloolu kontoŋ na. Anduŋ m be duwaa la n na wululaalu fuloolu ye, Alamaa Ala wo maarii noo, a ye i so siimaayaa niŋ jaati kendeyaa la aniŋ labaŋ kuu ɲiimaa. Niŋ m bota wo to, m baadiŋolu, m be n na brother kontoŋ na, the vice principal, m be a fo la i ye ne, thank you so very much for the good advice you always render to me. May the Almighty Allah guide and protect you, you and your family, long life and happiness. Amin. Niŋ m bota wo to, m baadiŋolu, m be APRC executive olu muumee bee kontoŋ na. Fabakary ke kendo jaata la ɲaatonkayaa koto. M be ali bee kontoŋ na, m be duwaa la ali ye noo, Alamaa Ala wo maarii na ali tanka seetaanoo la. Niŋ m bota wo to, m be the supreme leader kontoŋ na, His Excellency Sheikh Professor Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, m be i kontoŋ na, i niŋ i la moolu, i niŋ minnu be siiriŋ Equatorial Guinea. M be duwaa la Mansa Tallaa, a si i tanka annasaaraalu niŋ alyahuudoolu aniŋ Gambia faŋ jawolu la feeroo la, aniŋ seetaani, Alamaa ye i tanka wolu muumee bee la. Alamaa Ala ye i so siimaayaa niŋ jaati kendeyaa la, aniŋ labaŋ kuu ɲiimaa. Niŋ m bota wo to, m baadiŋolu, m be ka bee fo kuru, m be ali kontoŋ na. M be Mohamed Maroŋ Dimma, m be i kontoŋ na. Baytullah, m be i kontoŋ na, Alamaa Ala wo maarii noo, a ye ali tanka seetaanoo la. Niŋ m bota wo to, APRC militants, m be ali bee kontoŋ na. Die hard supporters, m be ali kontoŋ na. M be a fo la noo the Green Youths a rehearsal wo start kabiriŋ saayiŋ na. Kaatuŋ waatoo siita le. Niŋ m bota wo to, m baadiŋolu, m be APRC chat groups olu bee kontoŋ na. Niŋ m bota wo to, m baadiŋolu, m be Ajimberi Sow la chat group, m be i kontoŋ na. Women in Action na sistersolu, m be ali kontoŋ na. West Coast Kaŋ Kiliŋ, m be ali kontoŋ na, m be duwaa la ali ye, siimaayaa niŋ jaati kendeyaa la, aniŋ labaŋ kuu ɲiimaa. Aduŋ m be duwaa la, niŋ moo wo moo ko a be jawuyaa samba la ali kaŋ, hani atolu faŋo kono, Alamaa Ala wo maarii wo jawuyaa ye kupi a maarii kuŋ kaŋ. M baadiŋolu, m be moolu bee kontoŋ na, n te moolu bee kumandi noo la, bari m be muumee bee kontoŋ na. Niŋ m bota wo to, m baadiŋolu, ŋa daa duŋ n na luŋ wo luŋ kacaa la. Ali faamata m moyi la. A maŋ ke feŋ wo feŋ ti, maŋ saasaa, kuu maŋ ke n na, m buloo le be mutariŋ. M baadiŋolu, bii m bi taa mintoo le, Kombo North. Ɲiŋ Kombo North, niŋ n ko i ko Kombo North, Lamin ɲoŋ le mu, n dunta wo kono ka taa Mandinari, n dunta Mandinari, ka taa Kunkujaŋ Jaatayaa, ka taa Kubune ɲolu, Galoyaa ɲolu, ka taa Makumbaya ɲolu, Bafuloto ɲolu. M baadiŋolu, niŋ n ko i ko kunuŋ n taata wo maafaŋo to, moo maŋ a fo n ɲe, nte faŋo le taata, ŋa n na motoo drive, n taata fo wo maafaŋo to, ŋa siloo la alhawaa je a be ɲaamiŋ, alhaaloo ɲiŋ je a be ɲaamiŋ. M baadiŋolu, m be miŋ fo la Barrow ye, Adama Barrow. I ko i ka taa noo 3000 dalasis le dii moo wo moo each. I ko first round o taata le, second round o. Adama Barrow, wo first round o niŋ second round o, aniŋ 250 million i ye miŋ, i ka naa miŋ pledge ka bo approve. I niŋ i la ɲiŋ finance minister, i niŋ i la ɲiŋ works minister, fo atolu maŋ ka bo Kunkujaŋ Jaatayaa ka taa ka Naki. Ɲiŋ saatewolu ŋa miŋ kumandi, fo i la siloo la conditionolu ali maŋ a je baŋ? Janniŋ i bi taa ka ɲiŋ kodoo baa taa noo ka a baa sarayaa ka a dii moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu la living condition is okay. Muŋ ne ye a tinna i bi taa i ye wo ke? Bari Adama Barrow, m be kuma kiliŋ ne fo la i ye. I be miŋ ke kaŋ tenteŋ noo ka a fo i noo i be another 250 million ka wo dundi baasarayaa kono. Muŋ ne ye a tinna i te a dundi la i noo ɲiŋ siloolu miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa? M baadiŋolu, a keta noo suɲoo ti. A keta n ɲe balafaa kuu ti puru ka ɲinnu je. I la siloo maŋ tara beteyaariŋ. Anduŋ ɲinnu muumee bee, i ka naamoo joo le. Adama Barrow noo, janniŋ i bi taa ka ɲiŋ kodoo taa ka a duŋ baasarayaa kono, is better i ye a duŋ kuu kono miŋ ye a loŋ ko a beteyaata. M baadiŋolu, a keta sunoo ti, a keta balafaa kuu ti puru i ye ɲinnu je. Haa, i be conditionoo miŋ kono, i be bataa miŋ kono, i be jihaadoo miŋ kono, Gambiyanolu faŋo keta tumarankewolu ti, Adama Barrow. Janniŋ i be ɲiŋ kodoo taa la, i be a baatara la, i be a dii la moolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ suula a la. Adama Barrow noo, taa i ye taa ɲiŋ siloo jiibee. Drive baŋ, i ye taa site visiting na. Adama Barrow niŋ hakiloo be a kaŋ, n na audio doo kono bo loŋ ko i ko fo i se wuli, i ye taa site visiting na. Mansayaa maŋ ke comme kono diyaamoo kenseŋo ti. Adama Barrow noo, ite wo kay noo, ite la kuwo bee mu muŋ ne ti? Gaaruwaalee upon gaaruwaalee. Adama Barrow noo, diyaamu kenseŋo buka kuu ke. Ntolu, we need action. I ye a understand ne? Ite be kuwolu ke la. Kuma baa fo, kuma baa fo rek. Ite kumoolu faŋo le ke ite fo. Ite buka kuma le fo. Adama Barrow noo, ɲiŋ siloolu la state a be daamiŋ tendiŋ, a jawuyaata. Ku paalam ku jamaa ti, i nje la ɲiŋ leeɲol, i nje a tiwol, a kotowol. An ku rek mi one man soldier. Fo ken Ndi Jojo be Lameŋ, i pur Lameŋ, Ndi Jo be Mandinari, i pur Mandinari, Ndi Jo be Kunkujaŋ Jateya, Kubune, i Nokenso, Galoya, Kubariko, Surtout Nijoo be Makumbaya, Nijoo be Bafilo to. Ko palum ku jamaat. Buku uriŋo lelu jakut. Uriŋo jakut. Ko palum ku jamaat. Buku Mankomi Babu. Uriŋo i ñi fuken ŋe je, anare gutom ŋe je, man i ñi faŋ i seediya uriŋo o. Sisiko su tu, Sisiko si caame caam naame. Bukana kammi bo ko caame caam naame. Ko palum ku jamaat, ene panji 7, President Jammeh a maŋ e maŋ be ka jonen uriŋo wutu. Bare si naafika si maŋ si kammeno, maŋ si kururo kutulul mak, maŋ ku kaŋ si naafika, maŋ ku kuut election ay. Moo kane President Jammeh a ŋonta jonen buruŋa. Bare ko palum ku jamaat, u jama jam Adama Barrow nana jombe jara. Mana rek nane first round e jojow. Yana send me 3,000 dalasis ano san. Nane second round yoy bone jol. Nane be la ña send ano san 3,000 dalasis. Na la ña leyo nane be ka approve 250 million. Ko palum ku jamaat. Adama Barrow janniŋ a send 3,000 dalasis ano san. Di na approve 250 million. Yo e ŋole ŋole ne e rok buruŋa bati buku. Ko palum ku jamaat. Fuken ni kankaŋ ka rulen. Ni kaŋ si wonor. Buko ku caame caam naamay. Buko ku ŋolen ti ku baj uruŋo jake. Uruŋo lel ku mino mino put. Ko palum ku jamaat. Adama Barrow a kat gaari wala nande kanay. O kayi seno rek. Adama Barrow baguda bana sene ña le baguda bola. Baguda ku bobo ku sene. IMF, World Bank, EU, ko ku sene baguda ubu. To, ku sensen ani fano na lo be buruŋa bu Adama Barrow maŋ kammi o na samete buku sik suk sat ku jamaat moo ka arere soŋ ka jonen uruŋo wu. Te Adama Barrow je be reji. Bu kammi ba Sisiko samta tu si caame caam naame. Te Adama Barrow uruŋo warru jone wo. Marem nu, marem Soninkonu, marem hande murganu. Nkiani hammare me yani one man soldier nkiani a ñaŋ hame no bo ho hiti ma ankite ŋa raga ragante ke yani. Yani ko bitiku suuno hamma mugu. Marem nu mpaylo hibe konno lenki o digame keti su telle minnay kombonat. A daro ndaga lameŋ na ndagano na ro lamenu kerwanu na ndaga ma maninari na ro maninari na ndaga kunkiya jataya kubuneno na ndaga galoya na ndaga no ma kubariko na ndaga ma Makumbaya na ndaga ma Bafilo to. Nusoru kuno amba kille kuma ñaŋ. Mpay hibe kono jola hande alo mande ke hande. Ndi Adama Barrow ndangandi. Adama Barrow a yaytini no, a haytini amba 1000 sero suya. Ati first round daga, ati second round riniya. Ati a siri no amba 3,000 dalasi, 1000 sero suya. Are hade ati a ye rini no 250 million approve no. Pour na sini amba na kini soro ndangani. Mpaye hibe kono Adama Barrow ndangani. Adama Barrow maha sangati seru ndangani. Adama Barrow no maha sangati seruŋa. Ke gode ke wutu a na ndaga kille ke dabare. Mara munu hebe non jata ama kunkuyan jata ya ado kubulenu na ndaga kuma killen kita. Daro nke men daga no moto ke si me su bono. Kille ke maña. Adama Barrow hora kono Adama Barrow nangani a maha sangati seru nangani. Ala ke gole wutu a na daga no kille ke dabari. Kille ke mañaŋ. Adama Barrow siri telle a na kille ke dabari a maha sangati seru nangani. Marem nu. Adama Barrow maha sangati seruŋa. Adama Barrow siri telle no a na kille ke dabari a maha sangati seru nangani. Marem nu mpayino hibe kono no kunnu. Tahu ŋani no ge be gana mansaki ŋa bo anan daga ana amoto ke wutu anan daga. Marem nu onon Tahun koŋ. Adam Barrow non ti, Adam Barrow no piti gole ɲaŋa. Adam Barrow piti gole ɲaŋa na. Adam Barrow ni a sange mbana tu. Mbokk yi, man maa ñëwaat, man la seen soppe, seen xarit, One Man Soldier, man maa ñëwaat. Lu ma ñëwaat tey noo pour ñu waxtaani noo mooy, démb dama demoon Kombo North, dama duggee noonu noo Lameŋ, ma demee noonu ay Kerewaan, ma dugga noonu, ma dem be Mandinari, dugga noonu noo, dem noo amin Kunkujang Jatta, ma dem noonu, ma dem be Kubune, dem noonu ay Galoya, Kubariko, dem noonu be Makumbaya, ma demee noonu be Bafuloto. Mbokk yi noo, waaye yoon bi, yoon bi baaxut. Lu ma nekk di ñëw wax nii boo noo ma ne, Adama Barrow noo balaa mu jëli noo ay 3000 dalasis each, mu joxe ko boo noo Adama Barrow boo noo mu jël xaalis boobu, dajale boobu noonu, mu jox ko noo nit ñi boo noo ñu defar yoon bi, yoon bi baaxut. Di ñëw di def, ama di wax noo dafay approve 250 million. Adama Barrow noo balaa mu approve noo 250 million bii nii, Adama Barrow noo is wise enough pour noo ama mu defar noo yoon yi ñii, ñoom tamit noo dañ dee fay tax. Mbokk yi noo, ku ma weddi booy noo nga jël sa moto, booy nga dugg noo si yoon bi, yoon yi noo baaxuñ. Mbokk yi noo, démb noo amin lii noo dafa daw yaram. Adama Barrow booy di tiitaru, di wax mooy moom day joxe noo ku nekk noo 3000 dalasis, mu ne first go bi noo dafa dem, second round bi mooy nekk di ñëw. Ma ne mbokk yi, nañ laajte Adama Barrow noo fu mu nekk di jëlee xaalis bi. Babili fii la nekkoon amba 22 good years mu ngi rule Gambia, more than 22 good years. Soo addee noo 22 bi, mbokk yi, nañ waxante dëgg. Adama Barrow, Adama Barrow noo within 4 years, Adama Barrow fu mu jëlee xaalis bi? Mbokk yi noo, lii dafa jaree laajte. Adama Barrow lu mu bugga noo ñun duñ ko bugga. Adama Barrow lu mu jaay noo ñun ñu jënd ko. Waaye noo xaalis bi noo lu nga nekk di pis pasare nii, Adama Barrow noo yóbbu ko boo nga defar yoon yi. Mbokk yi noo, wax leen Adama Barrow dëgg. Ay 250 million booy bu mu nekk di ñëw approve. Adama Barrow jëlal booy nga dem yooni amba nga defar. Même sax noo soo defee gravel booy noo Adama Barrow booy noo jël na. Waaye noo booy noo nga grade yoon bi. Waaye Adama Barrow booy noo defu ko, booy noo mu ne mu ngi ñëw di joxe na ay 3000, ay 250 million. Adama Barrow noo, ma ne mbokk yi, nañ waxante dëgg booy noo, nañ wax Adama Barrow booy noo mu dem defar yoon bi. Yoon yi baaxuñ. Jëlee ko noo Kunkujang Jatta, dem be Kubune, dem be dëkk yooyu noonu yëpp, ay fa am ay Bafuloto yooyu noonu, ay Makumbay yooyu noonu, ay Galoya, ay Kubariko yëpp, seen yoon yi baaxuñ. Adama Barrow xanaa moom yaramam dawut di waxee lu fii noo di bakku, di wax noo moom mu ngi ñëw. Adama Barrow, yow foo jëlee xaalis boobu noonu? Adama Barrow, fii la Babili am alal booy noo nga teg si bët booy Adama Barrow booy nga siis alal yi Babili Mansa. Teg si booy noo nga siis alal yi APRC. Seen oto yi nga siis ko. Adama Barrow, yow foo nekk di jëlee noo xaalis, mu ne nga nekk di jëlee ay oto. Xaalis bi nga nekk di pisir pasare, Adama, ay 3000 booy noo di ko joxe three each. Booy Adama Barrow noo 3000 dalasis each noo soo ko tabulete nga combine ko. Booy noo ku yóbbu noo loolu mën nañu defar yoon yi. Adama Barrow noo bàyyil tiitaru di wonewu. Yow doo dara, doo tus. Adama Barrow nekkuloo dara. Adama Barrow yow jaruloo dara. Nekkuloo tus. Adama Barrow bàyyil tiitaru di wonewu. Adama Barrow noo yow jaruloo dara, nekkuloo dara. Bàyyil tiitar. Tiitaru noo amul njëriñ. Adama Barrow noo yow loo nekk di wax yëpp nekkul dëgg. Loo jaay ñu jënd ko. Adama Barrow noo puusante si maraaj la moo em. Adama Barrow noo génneel xaalis bi booy nga dem defar yoon bi. Yoon bi démb booy noo dama jël yoon bi noo suma moto bi yëpp a yàqu. Yoon bi noo soo demee booy noo mu ngi daga. Soo demee booy noo especially démb noo taw bi noo dafa obala taw. Yoon yi noo baaxuñ. Driver mënuñ daw. Nit ñi booy nag dañ dee runga Adama Barrow bu noo amal yërmande. Waaye noo man dama fàtte noo Adama Barrow yow amuloo yërmande. Parce que noo fu nga jëlee noo sa doom booy nga jox ko noo amin devil bi. Adama Barrow, yow da nga bugg a sacrifice Gambian si yëpp. Waaye Adama Barrow mooy, hey, xam nga lan la? Xaaral ma yëgal la leena. Adama Barrow loo mun loo sacrifice noo Gambian si. Gambian si instead of booy Adama Barrow booy, billahi wala tallahi soo ñu bugg a try sa boppa bi moo si des. Ma yëgal la loolu. Adama Barrow noo soo ñu buggee try noo Gambian si sa boppa mooy des. Adama Barrow booy noo loo jaay booy ñu jënda ko. Puusante moom si maraj la moo em. Adama Barrow yow da nga siis iñaan. Adama Barrow booy noo sa plan si yëpp booy da nga foog noo ñun xamuñu booy lu nga nekk di plan. Adama Barrow noo plan si yëpp noo soo gisee booy nga indi Senegal soldiers nga station la noo am in Fooñi, da nga buggay noo invade noo Casamance, nga invade noo Fooñi booy, da nga buggay destabilize noo Fooñi. Waaye noo the Fooñinkas are so smart enough. Adama Barrow noo we think fast better than you. Adama Barrow, your thinking capacity is very low. Ŋa naa murundaŋ koteke ite Adama Barrow kaŋ. Adama Barrow, Adama Barrow, hakkiloo tu. N ko i ye a je le noo amin i bi taa kaŋ noo siloo kaŋ booy noo i ye wuloo taki. After all, i maŋ naa wuloo je, ite ye wuloo taki noo, i ko i ka naa loo le booy, i ka wuloo le feki. Adama Barrow, ite la mansayaa booy tiɲaata le. N ko ite faŋo maŋ ke mansa ti. Adama Barrow. Adama Barrow le i taata Kerewan ne booy noo kumoolu ye i bayi. Saayiŋ muŋ ne ka i bayindi wuloo? Adama Barrow, billahi wala tallahi. Ŋa miŋ fo i ye noo, n ko i ko noo ite taa ɲaa. Billahi wala tallahi be koleyaa la baa, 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 baa le Adama Barrow. N baadiŋolu, this is a true story. N ko i ko noo Adama Barrow, i taa ɲaa be koleyaa la le, Adama Barrow. Billahi, wallahi, tallahi. Adama Barrow, i taa ɲaa be koleyaa la. Adama Barrow ne ite, i taa ɲaa be koleyaa la le. Ko palan ko jamaat mani je leñol. Adama Barrow ne e jahawla panne puñani. Adama Barrow, billahi wala tallahi fuken e yen. Amba kulayo ke e yen e ribole. E yen aldray folana tamponge. Marem nu amba Adama Barrow adagen teng. Ya wen bane yani. Ndi wulleŋ, a driver ke noo ada wulleŋ a tampoŋ. He, Adama Barrow, Adama Barrow, an ke fiti noo, an fitay, an ke fiti président ŋa. Adama Barrow, an siri tella bodo yaguweŋ, an do yaguweŋ telle. Mbokk yi, lu ma nekk di bankuwaat noo, amin si kaalama yi noo, ma ne la, Adama Barrow noo demam bi du gàcce rek moo koy dugal. Adama Barrow noo fan yii booy noo mu ngi dem booy noo xaj, driver bi xaj la tampoŋ. Waaye xaj bi booy mu daw booy mu génnaat, booy mu amba mu lifin booy noo mu bugg a attaque Adama Barrow. Xam nga loolu gars yi duñ ko wax. Gars yi luñ ko wax noo journaliste yi duñ ko wax. Adama Barrow noo fii dara du nëbbatu. Wax naa la booy noo suñu network bi noo du mus a fail mukk. Adama Barrow booy yow nëbbatuloo. Ma wax leen. N baadiŋolu, Adama Barrow taaɲaa be koleyaa la. Adama Barrow taaɲaa be ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la taarikoo le ti. Anduŋ Adama Barrow taaɲaa be koleyaa la. Anduŋ Adama Barrow booy noo i taaɲaa be maloo doroŋ ne mu. Adama Barrow, ite ko moolu ye social distancing ke. Bari ite la moolu, a jiibee kunuŋ Busumbala, i niŋ tantaŋolu, i niŋ i la tiisaatolu, Adama Barrow suma i be saatewo fara la, i niŋ tantaŋolu, Adama Barrow, saayiŋ social distance, ite corona le, ite ka corona miŋ fo, a le, ite faŋo booy noo, i fele, ite mansakewo le ti, Adama Barrow, i fele, i ye rules olu violate, rules and regulations, i ye a bee violate. Adama Barrow, no, we have to charge you. Adama Barrow, ali Adama Barrow muta, ali ye a taa, ali ye a soroŋ. Kaatu muŋ ne mu, niŋ ali ye moolu muta, ali ka i charge la, ali ka i soroŋ. Muŋ ne a tinna ali be moolu allow la, atolu policeolu, militaireolu, muŋ ne a tinna ali be Adama Barrow la moolu allow la, i be saatewo fara la? Anduŋ i ye policeolu be looriŋ, i be guide kaŋ. N baadiŋolu, fo ɲiŋ nuŋ a feeyaata le. Adama Barrow, ite ko moolu ye social distancing ke. Moolu parti koteŋolu be loo, i be siiriŋ, i be ite jiibee kaŋ, i be la campaign ke kaŋ. Adama Barrow be campaign la, a be a la jifadaa, a be a la kunkudaa le fita kaŋ. Ko palon ku jamaat. Wala nde rege di kumandi ŋa yoyomi. Adama Barrow noo feere ke nande kaŋ. Adama Barrow fuken i ɲe Busumbala, i ɲe ne la kumi pour le babu noo ambar Sissoco Sandiraŋ ya. I ɲe wujimi, i ɲe jukime ki nataalil. Kooku boo kan e kan campaign. Wakana manku kano jupolil, ulaolil, mankondi e ŋan si sabara. Mankondi jiboo ma, mankondi ende, kano kende si suke. Adama Barrow mana juube, ko police kooku manku juke. Adama Barrow o nande kampolo ti. Nane Kofi Amba Kurone yo Mbabe. A ban, nane buka la jaŋ ku kanto tikita kon. Daŋ ku jojor. Ɲaa buka la ku man jika Mankonde ka jojor tinta kon. Mankonde jibo may. Ɲaa Adama Barrow yoye. Adama Barrow, ɲaa tooɲaa yoye, korona yoye. Adama Barrow jamu ne be ka feya buka lak. Adama Barrow buka la le ku fulaɲi. Adama jamu ne be ka feya buka lak. Adama Barrow no patiyo la na maŋi mane e bambandiri Gambia. Mane baji sembe. Adama Barrow mana fir buka lak, mana firan buka lak, Mankon kan amba si programme solid. Man o mo ne kan programme. Balo san Adama Barrow, balo san NPP ko ne kan programme. Bare bu kok mana nan buka lak tinta kon. Yo Baba, yo Kayre baŋ, yo Jajaku baŋ, Adama Barrow ja, hey, Adama Barrow jak mo ne be ka feya buka nak. Buka nak be kan si programme. Hey, executive APRC, jiito man jo kan si programme soli. Amba wa kan man Adama Barrow le kan si programme. Ula kok man ula ko ay. Hey, the Green Youth, jiito man ji kan no rehearsal yolu. Wate ne rinding. Marem no, um fay lo hibe konna kundu. Adama Barrow fay campaign ŋa ɲaana kundu. Daaro Busumbala. Amba Adama Barrow no parti soro ku ya adol ki ŋa rondi Daaro. I rob, ya i regene. Ya i regene. Adama Barrow fay campaign ŋa ɲaana. Amana hino suru naŋ campaign ɲaana. Man ni keyan. Adama Barrow ma hasangati suru ŋa na. Hey, o ku i me girinala. Ma ke sireŋali. A ma siro. Mare mu ke manjaŋ. Adama Barrow boylo fen a fay suru sangati suru ŋali. Mbokk yi, lu ma nekk di yëngatu noo si affaire yi noo, lii booy noo mooy le Adama Barrow noo démba Busumbala. Adama Barrow noo dafa am supporter mu ñu nekk di jël ay di fecca, di jël ay sabar noo, di ko, di fecca, di def noo seen def. Ñu ngi sol noo am tiisaade Adama Barrow. Te police yi ñu ngi ko gis. Lu tax booy noo, ana covid bi? Ana corona bi? Adama Barrow be pare noo su difine booy noo mu ne corona, corona. Ana corona bi? Be pare mu bàyyi gaayam lu ñu ngi juble, ñu ngi def lu nekk. Lii dafa feya. Adama Barrow booy bu ñu fonto. Adama Barrow bu ñu ñab nit ñi. Ñun dañu yàgga. Ñun dañu tàyyi, dañu sonn. Adama Barrow booy mu ngi play tricks. Adama Barrow booy mu ngi play tricks. Adama Barrow lu mu nekk di oote booy noonu nekkul ci moom. Adama Barrow booy mu ngi play dirty tricks. Adama Barrow mu ngi politics. Adama Barrow mu ngi politics, suma mbokk yi. Suma mbokk yi, nañ jóg. Nañ jóg. Nañ jóg ñu jël suñu réew mi. Ŋa naa muru naŋ koteke ite Mai Fatty. Mai Fatty, ite ko i ye spyolu le kii ite kaŋ, they are keeping surveillance on you. Mai Fatty, ite ye muŋ importance le soto fo spyolu, you know, i be ite, you know, fo i be ite watch la? Fo, you know, i be ite follow, ite maŋ kummaayaa, Mai Fatty. Ite mu kiloo juuta samotoo le ti. I maŋ important. Yeah. Mai Fatty be kumolu bee fo la. Ite le be fitiri fatara nuŋ jaŋ boo le suma jaki noo taamoo miŋ na i keta nuŋ Minister of Interior ti. Ɲiŋ Senegalese muumee bee, ite le ye a bee sign puru i ye naa. Ite le ye a bee sign puru i ye naa. Mai Fatty, kana a fo i be moolu jabu la. Mai Fatty, moo maŋ suuloo ite la. Ɲiŋ poliisoolu maŋ suuloo ite la. I maŋ nafaa soto, i maŋ kummaayaa. Mai Fatty, ŋa a fo i ye le ko ite mu criminaloo le ti. Mai Fatty, ite mu criminaloo le ti. Criminaloo la criminaloo, wo le mu ite ti. Ite mu scammer le ti. Ŋa a moyi ite le loota jaŋ boo, Mai Fatty, i ye wuli i ye a saata. I ko, Babili niŋ 11 million dollars le taata. Mai Fatty, ite le ye a fo, ite, i be Senegal. I ye wo loŋ ɲaadii le miŋ be Central Bank? Ite ko, Babili niŋ 11 million le taata. Mai Fatty, bari ite mu wulu kesoo le ti. Ite mu wulu baa le ti. Yeah. Babili boy noo taata, boy hani butut a maŋ a maa. Ite be Senegal jaŋ na. I wulita farat. Because wo 11 million dollars, i ɲaa be wo le kaŋ i la boy, because of wo le ye a tinna i taata i ye wo baa tariyaa. Halifa wulita, Halifa niŋ a la halifayaa la. A wulita a taata aniŋ IGP no Sonko wo wuli kesoo, wo naafikoo, itolu bee le wulita, i taata bono i ye dulaa ɲiŋ jiibee, i ye a loŋ ko Mai Fatty ka miŋ fo, wo mu wuliyaa kesoo le ti. Mai Fatty, i ne i ɲanta malu la le. Ite, i ne i ye kuma wo kuma miŋ bondi i daa kono, wo maŋ tooɲaa. Wo ite nene maŋ tooɲaa fo i daa kesoo kono. Niŋ i ye kuma wo kuma miŋ fo, i ne wo burde rek, i ne i ka wo le ke. Mai Fatty, ye a loŋ ŋa a fo le ko hani i taata Kati Kunda i te kati la. I maŋ horomoo soto, i maŋ buuɲaa soto. Mai Fatty, ite mu wulu kesoo le ti. Wuliyaa, ite mu scammer le ti, ite mu tiriyaŋo le ti. Mbokk yi, lu ma nekk di wax no si affaire Mai Fatty. Mbokk yi, déglu leen ma de, déglu leen ma ak xel. Ku palum ku jamaat, wana ni jaabe rege du kuyati ku Mai Fatty gi jante nom. Mai Fatty nane, Mansa Kunda yati Adama Barrow. Ku nenen spy no di karayo la mbi ku jikero. Bano sanna jeni ku monito. Bari nji bere Mai Fatty. Mai Fatty fu gajor. Mai Fatty wano sanna regul ka gajor. Mai Fatty amma mamma ni bukana. Mai Fatty kuma ye muna baje. Mai Fatty a kuma ye wot. Mai Fatty a gajora. Mai Fatty monar gina ku tembe amba Sénégal, Dakar. Mai Fatty nar kolul nane Bible no angar 11 million dollars mana jow. Halifa di kuye yola, Halifa di IGP Sonko, ku jow be Central Bank of the Gambia. Ku jow ku jikari kone hani Babili agor tuwaf. But hani yo, because of na man be je kut 11 million dollars yuyu. Mbi ku cabo yo. Bari Mai Fatty nji be rek Mai Fatty no, Mai Fatty a criminal. Mai Fatty a jartu wano san, nje rek wo rek, Mai Fatty lata ŋol na jar wano san di Gambia. Mai Fatty a gajora. Ku palon ku jamaat walende regol Mai Fatty a gajora. Mai Fatty a gajora. Marem nu mpay do hibe konno kondo nti Mai Fatty digamo a hadi ati ida spy ku security police no ida kuwa sigindi no doke no abange kedi no pour ina monitor. Mpay do hibe konno kondo no Mai Fatty no aye garana. Mai Fatty no a gara hoho kon Gambero kondo a gare ngani. Mai Fatty ni krip krapili ngani faya nani. Mai Fatty kiyani no tambe no i wuru na daga ama tambe no i wuru na daga Sénégal. Mai Fatty ti no amin President Jammeh ado tampile do bane million wujine dollar ira ado ke antel daga. Bodi no Halifa do amba IGP Sonko i daga no ina non pay e Halifa do Sonko ti no hoho President Jammeh mo hoho deni. Marem nu mfay do hibe konno Mai Fatty ndangani no Mai Fatty suru kurna Mai Fatty ni krapili ngani gare ngani. Garen Mai Fatty no ada garen bana kono. Ba Mai Fatty nta tohon konno marem nu. Mbokk yi, no lu ma nekk di wax affaire yi Mai Fatty mooy Mai Fatty no dafa wax no si newspaper si mu ne si social media mu ne moom no government dañ station no amin ay spies no pour ñu monitor ko. Waaye maa ngi laajte no amba Mai Fatty moom ban façon importance la am pour no amba government ñu def loolu. Waaye lu ma nekk di wax no si affaire Mai Fatty mooy ne Mai Fatty lu mu wax rek no loolu fen la. Mai Fatty lu mu munta wax fii loolu yëpp fen la. Mai Fatty musta wax dëgg. Mai Fatty lu mu munta wax fen la. Mbokk yi, mbaadiŋolu, ŋa naa muru naŋ koteke, ŋa naa soojaari kundaa. Bii de, n be miŋ fo la, Yankuba Dramé. Yankuba Dramé, n ko bii ale ye kiitoo le ke 1 PM. Ali moolu bula. Ali ye moo miŋ muta siifoo, ali a bula. A maŋ kuu ke. A maŋ kuu ke. Bon, atolu niŋ ali ye feŋ wo feŋ miŋ fo, a bee wuliyaa kesoo. A jiibee, ali ye wandi diŋolu nambara. Masane ye wandi diŋolu nambara. Masane ye feŋ wo feŋ miŋ fo, a bee wuliyaa. Masane faŋ mu naafikoo le ti, wuloo le mu, Criminaloo le mu. N ko i ko noo Ismaila Jammeh bula. I ye Alieu Jeng bula. I ye ɲiŋ nine soojaroolu bula. I maŋ kuu wo kuu ke. Ali maŋ taa Barrow diyaamundi, a ye ɲiŋ checkpointoolu bondi minnu be Fooɲi aniŋ minnu be Kanilayi. Ɲiŋ Sénégalais be baatara miŋ na bona, ite Yankuba Dramé, ite maŋ wuli, i ye taa i diyaamu Barrow ye. Bari i be deeriŋ wo kaŋ, bayiri noo i be kupoŋolu soto kaŋ ne, Yankuba Dramé. Yankuba Dramé, muna, you know, I mean, Gambiyanolu le be keeriŋ jaŋ, fo i si wuli i ye diyaamu? Ka duŋ moto kendoo kono bono, i be kupoŋ, i be allowanceolu dii la, wo maŋ nafaa soto. Muna i be i la saama la? Saama ka naa le. Muna moo ka saama saŋ ne? Muna kana i la saama waafi? M baadiŋolu, waatoo meeta. M baadiŋolu, m be duwaa la moolu bee. Bari kuma kiliŋ de, m be miŋ fo la Barrow ye. Dukare a ye motoo taa, a ye taa duŋ niŋ Amba Kunkajaŋ Jaata yaa la baŋ, ka taa ɲiŋ saatewolu to. Ɲiŋ siloo maŋ beteyaa, Barrow. The road condition is very bad, Barrow. Have sympathy for these villagers. They also pay tax. They are taxpayers. Barrow, before you mismanage the taxpayers' money, put it into good use. Barrow, take that money and go and build this road. The condition of this road is very bad. The road network is very bad. Barrow, help the villagers. It doesn't tell well, and it doesn't go down well, no, in the history books. Barrow, do something. This is very, very bad. What you are doing is very bad. Before you take this huge amount of money and misuse it, take that money and build that road. That's my advice. Barrow, you have to crack your mental faculty. Barrow, please, whatever I'm telling you, please take biro, pen and wrote on the sheet of paper. Without ability and agility are always common regulations. Fallibility must be predominant but not scarce. Thank you for your vertical and your thinking, multiplied is by your laws and subtracted by your answer, and your answer will be equivalent to historical. Barrow, this is history. One day we'll repeat all these things. Barrow, nte ka miŋ fo i ye ko, keebaa fala kuumaa siimaa ye a duwaa. Niŋ i ye keŋ miira baa ko ye, baafiŋ fanaŋ si keŋ noo le. Samaa la naa wo ye jonkoŋo tara sinandiŋ ne. Adama Barrow, duntuŋ malaŋo buka kurutoo duŋ, bari a ka kurutoo koloŋ ne. Keebaa miŋ maŋ a faŋo loŋ, niŋ i ko i ka lambaju nooriŋo le samba naŋ i ye a kuu i la luuteroo to, niŋ moolu maŋ a la noo je, moolu be a la soo je la le. Adama Barrow, muna i faŋo sutura baŋ? Adama Barrow, i faŋo sutura. Adama Barrow, i faŋo sutura. I ye a loŋ ko i mu fukaari kesoo le ti. Adama Barrow, loŋ nte se ite ɲininkaa, i ye ɲiŋ kodoo bo mintoo le? Baabili be jaŋ ne, i ko Baabili maŋ ɲaŋ na feŋ soto la, Adama Barrow. I ye Baabili la bagaasoolu bee muta, i ye a bee baatarayaa. Adama Barrow, noo i ye APRC la bagaasoolu bee muta, i ye a bee baatarayaa. Adama Barrow, be bari noo i lafita i niŋ APRC kiliŋolu ye ke. Adama Barrow, ntolu te a ke la bii, n te a ke la saama. Adama Barrow, noo ite te electionsolu conduct la Gambia kono jaŋ. Adama Barrow, kuu kana ite soto, Adama Barrow, noo ite keta feŋ wo feŋ ti. Niŋ ite fintita Dawuda, noo i niŋ maloo niŋ dooyaa le mu, Adama Barrow. M be kuma kiliŋo fo la i ye le. Ŋa naa muru naŋ n na kumoo kaŋ. Keebaa miŋ maŋ a faŋo loŋ, niŋ i ko i ka lambaju nooriŋo le samba naŋ i ye a kuu i la luuteroo to, Adama Barrow. Niŋ moolu maŋ a la noo je, moolu be a la soo je la le. Adama Barrow, hadamadiŋo niŋ i maŋ i faŋo je, wo niŋ i maŋ i faŋo loŋ. Adama Barrow, noo fo i si i faŋo loŋ, i si a loŋ ko i ka taa daamiŋ. I be i faŋo loŋ na le jumaa le mu ite ti. Wo koolaa i si a loŋ i ka taa daamiŋ. Adambaru noo, ite niŋ i be taa la boyi, i ka i kuŋo jimi ɲaamiŋ, a maŋ beŋ. Moo, i ka i kuŋo le wulindi boyi, i ye moolu jiibee. Bari moo niŋ i be taa la boyi, i ka luuma jiibee noo, adambaru, i buka feŋ ne je. Adambaru noo fo i si wuli, i ye i kuŋo crack. Adambaru noo niŋ ite ko, ite ka lafi le ka moolu manipulate-ndi. Adambaru niŋ ite ka i miira kiliŋ ne bo noo, moolu be 10. Niŋ i be 10, moolu be 30. Niŋ i be 30, moolu be 100. Niŋ i be 100, moolu be million. Niŋ i be million, moolu be 10 billion. Adambaru noo, if you say that you think fast, there are people who think faster than you. Adambaru noo, i deyi. Halifa Sallah. Halifa Sallah, ali tooɲaa fo European Union ye. I ye fata to interfere in the internal affairs of the Gambia. We are a sovereign state. Boy, let them leave the Gambians to decide. The Gambian has already decided on this draft constitution. So let them not manipulate the mindset of the people. Yeah, ŋa a moyi itolu le ko no President Jammeh is a dictator. So then itolu ka muŋ ne ke? Halifa Sallah, ali diyaamu ɲiŋ tubaaboolu ye. Ali a fo i ye no, let them not interfere to the affairs of our nation. The Gambia is a sovereign state and we are fully independent. So why are they interfering? Why can't you tell these Europeans that know the truth? And Ama Halifa, don't keep silence. Halifa, what is the use of your mouth? What is the use of the Constitution of the Republic of the Gambia? What is the use of our sovereignty? What is the use of the independent? Halifa, people are not stupid enough. The Europeans will not manipulate our mind. We have to live in a dignified country. Our liberty, our freedom. This Western will not seize our freedom. They have to respect our constitution of the 1997. Why are they hesitating to bring up this draft constitution? Because it favors them. For us, we are a Muslim state. It doesn't favor us. We are not going to allow this draft constitution to run the affairs of this country. We are not going to allow it. Keep away from the internal affairs of the country. Tell them this is not time to. The time has come for us to unite and fight for the freedom and liberty of our country. We cannot be enslaved twice, but in another way round, we are mentally enslaved because we don't have the quality of a leader. He is a clueless president. So whatever they do is fine for them. But we the youths, we are not going to allow it. We the patriotic among citizens of this country, we are not going to allow it to these Europeans to manipulate the affairs of this country. No way. We are not going to allow it. M baadiŋolu, ali jaŋ jiibee. Tubaaboolu, moo fiŋ jumaa le be bo la jaŋ, a ye taa tubaabu kundaa, a ko, atolu la kuwolu bo, a ɲanta faliŋ na le? Muŋ na tubaaboolu bo noo i be, hey, itolu siita jaŋ de, i ko, President Jammeh ka moolu dictate le. Itolu be muŋ ne ke kaŋ? Itolu be muŋ ne ke kaŋ? Itolu be muŋ ne ke kaŋ? Tubaaboolu be muŋ ne ke kaŋ? Hey, ntolu te soŋ na a la. Hey, Adama Barrow, niŋ i te soŋ na a la, ntolu te soŋ na a la, billahi. Heads will roll. We will leave no stone unturned. M baadiŋolu, siyo meeta. M be yanfoo daani la, niŋ ye a tara n dunta moo wo moo la kasidaa, ali si yanfa n ma. N mu hadamadiŋo doroŋ ne ti, n maŋ timma. Niŋ ye a tara n dunta moo wo moo la kasidaa, a ma ali si yanfa n ma. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.